Hello, hello guys, turabaramukije cyane abakunzi ba Link Arlene. Allo, nizere ko mumeze neza, twebwe tumeze neza cyane. Utameze neza abandanye yihangana asenga. So this is Liam Promoter, nkaba ngomba ndabashikirize amateka canke ibigwi vy'umuririmbyi wacu Big Fizzo. Hari benshi batwandikira bakatubaza ati: mbega abaririmbyi bacu ibibaranga n'ibihe? Abaririmbyi bacu bavutse ryari? Abaririmbyi bacu carrière yabo imeze gute? So kuri Link Arlene Allo ntaco muzotuborana. No musi twagerageje kubegerera, kubatohoreza bimwe muri biographie y'umuririmbyi Big Fizzo. Big Fizzo rero ku mazina yiwe y'ukuri ni Mugani Desire, niyo mazina yiwe y'ukuri. Big Fizzo yavutse itariki 25 mu 1978 muri quartier Bwiza. Big Fizzo rero ni umuraperi, akongera akaba umukompositeri, akaba n'umuririmbyi, akaririmba, akongera akaba n'akabijya umuproducteur, bamwe twita abahinyanyuzi. Big Fizzo ashobora gukora indirimbo, akayiyandikira, akayiririmba, akongera akayihinyanyurira wenyene adakeneye uwundi muntu. Big Fizzo kandi yongera yikorera utwiwe imigambi, ari bamwe bitwa aba entrepreneur. Big Fizzo rero niwe yatanguje Bantu Boy. Bantu Boy musanzwe muyizi neza ko ari label ibica bigacika mu gihugu cacu c'u Burundi. Big Fizzo inyuma yo kuvukira i Bujumbura kuri capitale économique yahoze yitwa capitale politique gushika muri 2018, murazi ko ariho vyahinduka. Big Fizzo yakuriye i Makamba mu bumanuko bw'igihugu cacu c'u Burundi. Makamba akaba ari intara ihana urubibe n'igihugu ca Tanzania. Makamba ikaba ari imwe yayoboye umuziki, kuko ico gihe novuga ko igihugu ca Congo na Tanzania arivyo intara ya Makamba yoba yararabirako. Big Fizzo rero inyuma yo gukurira i Makamba yagarutse i Bujumbura mu 1990 hamwe n'1993, niho yagaruka i Bujumbura hagati y'1990 hamwe n'1993. Big Fizzo arashitse i Bujumbura ntiyashotse aririmba, ahubwo yatanguye gutamba, ivyo abantu benshi batazi. Big Fizzo yatanguye ari umudanseri, nuko yongera yiyunga n'umugwi bita Nigasuri. Nigasuri benshi barawuzi, niwo mugwi Big Fizzo yatanguriyemwo ivyo gutamba. Inyuma y'umwaka mu 1990, ahejeje gutangura muri Nigasuni, Mugani Desire yahisemwo gutangura carrière yiwe musicale, carrière solo ya ari naho umuririmbyi Kidumu novuga ati yatanguye kumumenya. Big Fizzo na Kidumu nawe akaba ari umuririmbyi yaba muri Kenya. Azi ko Big Fizzo yafashijwe na Kidumu mu ntango za carrière ziwe. Rero mu kwezi kw'indwi Big Fizzo niho yashoboye gusohora indirimbo yiwe ya mbere muri carrière yiwe. Ico gihe Big Fizzo yasohoye indirimbo yitwa Big Farious, benshi muravyibuka, ya yitwa Big Farious. Ya indirimbo rero ya mbere yakoze Big Fizzo muri carrière yiwe yitwa Mbarira. Mbarira murazi ko ari indirimbo yakunzwe cane n'abatari bake. Ni nayo ndirimbo yatumye agaragara cane i Bujumbura mu biteramo. Yaragaragaye cane mu miji igize igisagara ca Bujumbura cane kubera indirimbo Mbarira. Big Fizzo ntihagarikiye ngaho nyene, aciye yongera akora iyi ndirimbo, uvuga ari nk'indirimbo zibiri, Sitopenda Tena hamwe n'indirimbo yiswe Mambo Juu ya Mambo, kugeza n'isaha igikunzwe. Izo ndirimbo rero yazisohoye mu ntango. Za 2002, yeah. Abavyibuka muravyibuka, muri 2002 niho izo ndirimbo zari zikunzwe cane, ariko bitabuza ko n'ubu zigikunzwe cane. Muri 2008 Big Fizzo yashoboye gushira hanze alubumu yiwe ya mbere yise Jewe. Iyi alubumu Jewe ikaba yarigizwe n'indirimbo 17, muravyibuka. Mw'iyo alubumu yarashoboye gukorana n'abaririmbyi bagenzi be b'Abarundi, ariwe Lolilo, Shani Queen hamwe na Kidumu. Ikaba iyo alubumu yaciye isohoka mu kwezi kw'indwi 2009. Niho alubumu ya Big Fizzo yashoboye gusohoka, alubumu yise Jewe. Muri 2009 Big Fizzo yaciye atangura kwagura akarere, atangura gusohoka igihugu, atangura gukubitira mu gihugu kibanyi c'u Rwanda. Muribuka neza niho yatanguye gukorana indirimbo n'umuririmbyi ico gihe yari akunze mu Rwanda yitwa Tom Close. Tom Close barashoboye gukorana indirimbo bise Baza, indirimbo yakunzwe cane mu karere, haba mu Burundi no mu Rwanda. Ni indirimbo yatumye Big Fizzo agera ku rundi rwego. Mu kwezi kwa gatandatu 2015 Big Fizzo aho nyene mu gihugu c'u Rwanda yarashoboye gukorana n'abaririmbyi bo mu Rwanda, abakobwa bari bagize umugwi witwa Charly na Nina. Barashoboye gukora indirimbo bise Indoro. Indirimbo bise Indoro novuga ko ariyo ndirimbo Big Fizzo yarose ama streaming cane. Niyo ndirimbo yarose streaming cane kuri platform za Big Fizzo. Ni nayo ndirimbo zavugijwe ku maradiyo cane, yavugijwe ku maradiyo cane. Indirimbo Indoro benshi murayibuka. Iyo ndirimbo, izo ndirimbo uko ari zibiri zaratumye Big Fizzo imiryango yiwe muri kariyeri yuguruka. Yarashoboye gushimwa n'abantu benshi, yarashimwe n'amasosiyete atandukanye. Big Fizzo abavyibuka muravyibuka ko yaciye aba umutumire mw'ihiganwa ryateguwe mw'ihiganwa ryabereye mu Rwanda, ico bise édition igira 8 y'ihiganwa bise Championnat d'Afrique des Nations de Football, ariyo bise CHAN, Championnat d'Afrique des Nations de Football bise CHAN. Iyo CHAN muribuka ko yabereye i Kigali mu gihugu kibanyi c'u Rwanda. CHAN yatanguye mu kwa mbere, irangira mu kwezi kwa kabiri 2016. Aha nyene Big Fizzo niwe yaraserukiye, niwe yateramisha ivyo birori. Big Fizzo ntiyahagarikiye ngaho, yabandanije atera imbere, atera intambwe. Big Fizzo aca asubira akora alubumu igira kabiri, aho yayise Fizzology. Iyo alubumu yashoboye gusohoka mu kwezi kwa gatandatu muri 2017. Ikaba Fizzology yari igizwe n'indirimbo 23. Mw'ico gihe Big Fizzo yarashoboye kuronswa agashimwe n'uwahoze ari umukuru w'igihugu nyakwigendera Petero Nkurunziza, agashimwe gahabwa umukozi yakoze neza. Big Fizzo ntiyahagaritse, yabandanije akora ibiteramo mu ntara yo hagati, mu ntara zo hagati, mu ntumbero yo kubandanya apromotinga umuziki wiwe. Mu kwezi kwa gatatu muri 2017, itariki 21, Big Fizzo yuguruye Bantu Boy. Bantu Boy label yashoboye gufasha abaririmbyi benshi harimwo Double J, Kirikou n'abandi ba Dramati. Ni label yakunzwe cane, aho yamenyekanye cane mu Burundi no mu karere. Muri 2020 Big Fizzo asohora album ya kabiri, album zibiri plutôt, imwe ayitwa Desideratus, iyindi Legendary. Album zakunzwe uko ari zibiri zose zari zigizwe n'indirimbo 37. Uribuka nk'indirimbo Suguwa ingene yabiciye bigacika. Ayo. Namwe mu mateka agize umuririmbyi Big Fizzo, namwe mu mateka atazopfa yibagiranye. Big Fizzo amaze gukora vyinshi, amaze kugera muri vyinshi. Tuzoza tubaha amakuru canke biographie y'abaririmbyi b'Abarundi kugira ngo mubeho mubizi. So turabashimiye mwebwe mwese mwaduteze amatwi kuva ku ntango kugera kw'iherezo. Twongera tubabwira ko tubakunda, tubabwira ko tububaha mwebwe mwese mufata akanya mukadukurikirana, tubasaba ko mwodukorera subscribe, mugapartaja kino kiganiro, mukagira comment, mukagisangiza inshuti, abagenzi. Nuko turabakunda, murare ahajyana, mwirigwe neza.